E Grupp aus dem LGE hëlt um Planetary Defense Challenge deel. Mär hu mat engem Responsabelen an engem Participant geschwat. De Planetary Defense Challenge ass e Concours, bei deem Schüler e fiktive geféierlechen Asteroid an der Theorie oflenke sollen. Den italieneschen Astronom Gianluca Masi huet eis erkläert, wat en de Schüler aus dem LGE gewisen huet. Haut hat ech d'Éier, e puer Schüler aus dësem Lycée eppes iwwer d'Asteroiden a wéi een eise Planéit virun hinne schützt, ze weisen. Vläit wäerten enges Dages e puer vun hinnen zu Planetary Defense bäidroen an eise Planéit méi sécher maachen. Doropshin hu mer den Här Masi gefrot, firwat et sech loune géif, un dësem Projet deelzehuelen. Ech fannen, dass dëse Projet eng super Optioun ass fir ze léieren, engersäits iwwer Asteroiden an anerersäits iwwer Virsiichtsmassnamen. Et léiert een iwwer déi verschidden Techniken a Virkenntnisser, déi ee brauch. Dozou kënnt, dass ee mat aner Leit interagéiert. Interaktioun gëtt ëmmer méi wichteg an de Sciencen an dofir ass et wichteg ze léieren, seng Iddien ze vergläichen a sech auszetauschen. Den Här Rodrigues aus dem LG huet dëse Projet encadréiert. Mir hu mat him beschwat, wéi en zustane komm ass a wéi e sech entwéckelt huet. Dorops hin hu mir nach d'Meenung vun engem Schüler gefrot. Ma u sech ass en aneren Enseignant bei mech komm mat där Idee, well e kontaktéiert gouf, den Här Wagener aus der Chimie. An jo, si hunn e Betreier gebrauch an ech hu mir dat Ganzt ugekuckt an effektiv dat Ganzt zimmlech interessant fonnt, well et ass mol eng aner Approche. Also si gesinn Saachen, déi se am Cours esou eent zu eent net gesinn. Si gesinn eng Applikatioun vun der Physik, déi schonn, soe mir mol, méi esoteresch bal ass, well et ass näischt, wat een am Alldag onbedéngt gesäit, woumat ee konfrontéiert gëtt. An trotzdem eng relativ spektakulär an interessant Erkenntnis fir sech bréngt. D'Schüler mussen do am Endeffekt mat Donnéeën, déi extrem abstrakt sinn, déi sech net wierklech virstelle kënnen, well et sinn immens grouss Wäerter, immens grouss Distanzen, grouss Zäitskalen, mussen se schaffen an e Projet op d'Been stellen innerhalb vu puer Seancen, vu puer Wochen, deen ebe Kapp a Schwanz huet. an dee Sënn ergëtt, an domat physikalesch Notiounen eben jongléieren, déi se am Cours zwar uschneiden, mee an deem Kontext net soss matkréien. An ech hu geduet, ok, als Physiker wär dat natierlech extrem interessant, mol ze kucken, wéi d'Schüler dat kënne verstoen, dat kënnen uwenden an eventuell ze kucken, ob d'Schüler méi an d'Fuerschung vun deenen Objeten, also vun Asteroiden, sech begeeschtere loossen, well et effektiv en Sujet ass, deen net esou heefeg thematiséiert gëtt an de Medie wéi aner Saachen am Physiksberäich, mee awer ganz vill Applikatioune kann hunn. Wéi huet där gefall? Ech fannen dat mega cool an éierlech gesot ech giff et ëmmer erëm frësch maachen. Ech giff et och aner Schüleren empfehlen wann eng aner Kéier giff frësch gemat ginn. Déi Saachen wou mer do léieren sinn einfach Saachen wou een am Alldag einfach net konfrontéiert ass an wierklech dat ass mega interessant. Also dat ass schonn wann een de Physik gären huet an esou weider dat ass net esou wéi am Cours. Am Cours léiert een komplett aner Saachen, éischter déi Basic dorunner, mee wierklech also ech empfehlen dat.